Duta Besar pinaka angga sane ageng pawasana ipun sajeroning ngamedalang pamutus mapaiketan ring Travel Advisory. Antuk punika pariwisata Bali banget muatang panyokong saking para dubes mangda prasida nicapang pariwisata Bali. Wakil Menteri Luar Negeri RI Abdurrahman Fakir maosang pariwisata Bali muatang panyokong saking duta besar saking makudang-kudang panegara mangda nyarengin nyobiahang kawentenan pariwisata Bali. Pangapti punika kauningayang 100 diri delegasi antuk 60 kedutaan besar miwah petang institusi internasional rikalaning rauh ring Nusa Dua. Abdurrahman maosang anggannyane ngawigunayang duta besar mangda nyantenang langsung kawentenan pariwisata ring Bali. Kawentenan para duta besar sane kaulemin rauh masesanjan ring Bali, kaptiang prasida nes kawentenan gatra-gatra kaon ngenenin indik Pulo Dewata. Kalau dia membuat sesuatu, katakanlah tadi yang saya sebutkan, foto dia menikmati suasana Bali, itu sudah meng-counter apa yang kemarin-kemarin itu. Nah, ini, nah, penerbangannya sudah ke Bali, antara lain. Nah, ini justru kita melakukan langkah ini untuk mengembalikan itu. Angga pengelola ITDC Nusa Dua maosang, duta besar wantah ageng pisan pawasana ipun sajeroning ngambil pamutus mapaiketan ring Travel Advisory. Program Bali Recovery kaaptiang prasida ngwaliang pariwisata Bali. Pangapti ipun mangda para dubes prasida nyobiahang gatra-gatra sane becik ngenenin indik pariwisata Bali. Tujuan pertama, kita ingin menyampaikan bahwa Bali is safe, Nusa Dua is safe. Hasilnya tidak akan langsung terlihat ya, tapi dalam waktu 1 tahun ke depan, dengan mereka kedubesnya puas di sini, pasti tahun depan ada kenaikan dari persentase dari negara-negara yang belum mengenal Bali. Risampune rauh ka Bali, duta besar negara sahabat kaaptiang prasida nyobiahang ring krama ipun, yening Bali kawentenan ipun trepti, saha dahat becik karauhin masesanjan. Indra Wijaya, Bali.